Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nur Fattarkilla mori giyé buli hoór, Allaye de onorár duaye ziyanta raikké. Beci maincé de asé dua gorér, jazakallah khair onorá beggúnoré, onorá beggúnoré Allaye dindar fuain ókkol beci gorí douk, ziyánor zoriya tuáñra moutor fore ziyánor mazé sóab beci gorí fo. Cédena gula fariddi. Mori giyé buli hoódde, manúiccúare ki gorí hóbor do. Aziya 10 tarík Epril 2025. Cédena gula farir. Tóile Cédena gula ekka uore. Uore de tolla. Farite muckil. Allah. Iín óiye de Ingrazit hoó de muringa bóle. Te muringa háile gaat mazé ekkána gom táke. Endilla aró beci faijjí. Moringa gas dui dhoilla asé. Ya gas ó ya. Ibá moringa no. Ibá samoya óibo de. Ín diyan dala gara foribo de kene ya. To mojjide zibáye moutor hóbor hoór, ín moringa beci dhoóñr dhoóñr. E hát gana moringa no, beci dhoóñr moringa, ibá ekkána baiththá duwa. Ibá baiththá morung niya, ibá lamba morung, ibá beci dhoóñr morung. Beci de asé mozbut. Zibáye mori giyé hoór, íbar ekkána hoibá, hámaka kilip fán di feçáiba tuñí. Zibá moijjé buli hoór, íba na bóle ziyanta asé, tuáñlla moringa di feçáiyi, en hoiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.